Malawi Today. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Kanzingeni Chihana watsimikizira anthu mdziko muno kuti boma ndilo dzipereka potsatira malamulo a dziko komanso kuteteza ufulu wa anthu onse. Polankhula ku Nkatabe pamwambo wokumbukira tsiku la ufulu wa anthu pa dziko lonse, a Chihana anati Malawi wamakono komanso wotsata maka wosankha kupita patsogolo sakuyenera kukhala patsogolo kuphwanya ufulu wa anthu ndi zina zambiri mu ripoti ili. Mwambowu unayamba ndi wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino Enoch Kanzingeni Chihana kuyendera malo omwe anakonza mabungwe mwesi ya boma komwe amaonetsa ntchito zawo mwa zina. Polankhula pa zochitikazi, a Chihana anatsindika kuti boma latsopanoli ladzipereka polemekeza ufulu wa anthu polankhula olemba nkhani kugwira ntchito zawo mwa zina. Human rights ndiye pila ya democracy. Mzomvesa chisoni kuti boma lina kubwera kumabweza zomwe tinazikana 30 years ago. Pakali pano zimenezo zikanakhala history osakambaso nkhani ya violation olo munthu umenyedwa chifukwa choti ali kuchipani china, munthu umenyedwa chifukwa choti amafuna akapange demonstrate yomwe ndi right yake mu constitution. Panopa ukhatukamba za chitukuko kuti Malawi tikonza bwanji, Malawi takula bwanji kwa Malawi. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la United Nations kuno ku Malawi, a Simon Henry Terence, ayamikira boma la Malawi chifukwa cha khama lomwe likupitiriza kuonetsa poteteza ndi kulimbikitsa ufulu wa anthu komanso ulamuliro wabwino. Mwazina, Henry Terence anatchulapo kuyambitsidwa kwa maphunziro a sekondari aulere monga mwa chimodzi mwa zopambana zoonetsa kudzipereka kwa boma pothandiza kulimbikitsa ufulu wopereka maphunziro kwa ana onse mosasamala sakomwe akuchokera. Komabe ngakhale boma aliyamikira kuti zinthu zikuyenda bwino, bungwe la Malawi Human Rights Commission MHRC lati pakhale njira zolimbikitsa kupewa kuphwanyidwa kwa ufulu wa anthu ndi nkhanza za mtundu uliwonse. Ndipo mkulu wa bungwe la Foundations for Children Rights, a Jennifer Mkandawire, wati dziko lino lachita bwino mzinthu zambiri koma pakufunika kuonjezera ndalama ndi thandizo pa milandu yomwe ilipo kale. Chomwe chikufunikira kwambiri ndi kuonetsa kuti anthu akabwera poyera akuthandizidwa bwanji, tiyike chithandizo tiyike ndalama zokwanira kuti anthu akapanga report macases okhuzana ndi kuzunzidwa kupangidwa nkhanza azitha kuthandizidwa moyenera ngati dziko ngati Malawi. Mwambowu omwe unachitika pansi pa mutu wakuti ufulu wa anthu zofunika tsiku ndi tsiku unabweretsa pamodzi akuluakulu a boma, amabungwe mwesi ya boma ndi anthu ochokera m'madera osiyanasiyana. George Nkandawire, MBC, Nkatabe. Nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba yapempha akuluakulu oyendetsa wailesi ya Malawi Broadcasting Corporation MBC kuti ayeke zipangizo za makono za mu studio kukaning'ina mu mzinda wa Mzuzu kuti adzitha kugwira ntchito zofalitsa mauthenga mosavuta. Namalomba anena izi atayendera ma studio akaning'ina mu mzinda wa Mzuzu komwe ati ofisiyo imayimira MBC mchigawo cha kumpoto, kotero akuyenera kuikonza kuti akhale malo abwino ogwirira ntchito. Iwo anena izi pomwe amayendera ofisi ya MBC ku Mzuzu. Tayendera kuyendera ndetayenda kumayi kani yake siyabwino mwetaziona kunozi kuti no kodi nanu ndiye kuti MBC tayiononga chonchi timayiononga chonchi nzaka zimene zizo kuvatikanena kuti kuno ku MBC kuli MBC studio ndebodza chifukwa chilichonse kuno sichomachitika kuno. Anyamata mu office mu akungokhala mukaona mmene mumwe ma equipment zilonongeka kalekale mpando mulibe ma mixer amene nzakalekale zonongeka pali akuti chochitika kuno apite akangopita pa ground akangojamba apite pa mafoni awo kutumiza kuti ku blanta tinene pano kuti ufuna live coverage ku Mzuzu sichitika tu kuti kapena kwachitika china chake chakuti ndoti ufuna kuti anthu adziwe ono kuti kuchitika pa nthawi imeneyo singatheke kuno. Komatu kunokonso ndiye kuli Amalawi ochuluka, Amalawi ochuluka, Amalawi amene ali Amalawi. Komanso ife tikatengera kuti no kodi Amalawi amenewa amagwira bwanji ntchito, amagwira ntchito bwinonso chitukukonso chikuchitika kuno mzinda wa Mzuzu kutukuka kuno. Tinayenera kuti ife ya MBC tikhale no patsogolo kuthandizira kuti chitukuko chimene chicha chipite patsogolo. Anthu amene ali ku Mzuzu kuno kapena ku Northern Region azisangalala. Tiapatse zifukwa zokwanira kuti no boma la Professor Sabina Mutharika limaganizira ndipo likuwafunira zabwino ndipo liyesetsa kupanga zabwino. Ndiye tikufuna MBC yoti ili ready
kuti ili zonse zofunikira ma employees akaleso ophunzira bwino ndaonanso kuti ma employees ongokhala modandalo kaya kutsogolo kwa mapanga zakuti obwera kuna momwika ngati dumping site popeza anthu ena akamakhala ngati akuti kuti Guantanamo kunoko si Guantanamo ya ifeyo kunoko tikufuna kuti MBC igwire ntchito yotumikirana tili ndi 5 billion kuchoka kuboma la Professor Sabina imene kupita ku constituency iliyonse ife tikuyembekeza MBC mukakhale patsogolo kuyitsatira ndalama imene anthu asakayiononge komanso tikaone zinthu zimene zikuchitika pamenepo tigawane ndazi zathu amadera ena kuno ku Northern Region tizisirira tikakhale MBC yakuti ikatithandizirenso kubweretsa zituko zosiyana-siyana anthu ena azisirira pamene zili kunoko tikaona studio palibetu zabwino zimene zingachoke kunoko zimbe zichoka bwanji kupeza nokuti kafukufuku wa zaumoyo waonetsa kuti tizirombo toyambitsa matenda alikozo tomwe timapezeka mwa anthu komanso ziweto tayamba kuswana ndi kuyambitsa mtundu wa chilendo wa tiziromboti tomwe tikusokoneza ntchito yolimbana ndi matenda alikozo mdziko muno. Kafukufukuyu yemwe wachitika motsogozedwa ndi Malawi Liverpool Outcome Research Program wati mtundu omwe ziweto komanso anthu akutha kumapatsirana ndi osamva mankhwala omwe amaperekedwa pothana ndi likodzo. Trinity Kaphantengo ali ndi ripoti. Kafukufukuyi yemwe amachitika m'maboma Nsanje komanso Mangochi akuti waonetsa kuti mwa anthu 100 aliwonse kuphatikizapo ana, amayi ndi abambo, anthu 7 ndiwo ali ndi tizilombo tatsopano tomwe tikupezeka mu ziweto, anthu komanso mchilengedwe monga nthaka komanso nkhono zomwe akuti sizinali choncho m'mbuyomu. Akatswiri ochita kafukufuku ati izi zibweretsa mavuto kamba kakuti kuthana ndi nthenda yotereyi kufunika njira zochuluka pamene tizilomboti sitikumva mankhwala alikodzo omwe alipo. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Malawi Liverpool Program Ajenelisa Musaya ati zotsatira za kafukufukuyi zikuonetsa kuti pali chipsinjo pa chuma cha dziko la Malawi pofuna kuthetsa nthendayi. Tizilombo timene timayambisa matenda alikodzo, timene timayambisa matenda awo makamaka kunyama komanso ndi ku anthu tayamba kukwatirana. Ndiye tikakwatirana tikumabweretsa tiyana timene tikutuma choti ma hybrids tatipeza kuti ku Malawi kuno tilipo ndipo tatipeza kuti tili mu nyama, tili mu anthu komanso tili mu nkhono imene imapereka likodzoli. Kusonyeza kuti ngati nyama zathu makamaka ng'ombe, mbuzi, nkhosa sikumapezeka ndi likodzoli imene loti likwenera kukhala mu anthu. Kusonyeza kuti kwenera kugwira na manja nda veterinary kuti pamene tikupereka mankhwala kwa anthu tithenso kumapereka mankhwala omwewo kwa zinyamaso kuti pasapezeke pena pake pakukhala ngati pakusungira matenda awa kuti azingopezeka kuti akupitirira. Mlembi wamkulu ku unduna wa zaumoyo Abeston Chisamile ati zotsatira za kafukufukuyi zithandizira undunawu kuona momwe angathetsere matendawa potsindikanso kuti akhwimitsa ntchito yothana ndi matenda alikodzo poperekanso mankhwala ake. Izizo kuti mwina ifa ku unduna wa zaumoyo kuti tizitsatire bwinobwino tikunena kuti kafukufuku zotsatira zake tizigwiritse ntchito kuti tikamapanga maplani athu kupatula maboma awiri amene tatchula Mangochi ndi Nsanje kodi ku maboma ena kumene kuli makesi akulu a likodzo tingathane nawo bwanji chifukwanso mmene amapanga kafukufuku amayeza ndithu ngati malabu kuona kuti zikuyenda bwanji ndi zikuonesa kuti ndi zinthu zoti tikhonza kuzichita control titatsatira njira za ukhondo. Ngakhale zili choncho akatswiri ochita kafukufuku ati pakufunika kuti mankhwala alikodzo aziperekedwa kawiri pa chaka kusiyana ndi kamodzi pa chaka kamba kuti kamodzi kokha sikakukwanira maka pofuna kukwanitsa lingaliro lofuna kuthetsa matenda alikodzo pofika mchaka cha 2030. Trinity Kaphantengo, MBC, Dowa. Dziko la Malawi akuti likuyenera kuchilimika pa ntchito za ulimi wa kofi kuti mbewuyi izipikisana bwino pa misika yakunja. Mkulu wa nthambi ya United Nations Industrial Development Organization UNIDA kuno ku Malawi Professor Henry Mlozabanda amayankhula izi ku mzuzu pa msonkhano wa dziko lonse okambirana za ulimi wa kofi potsogoza zofuna za mulimi. Alex Mangosi walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Rodoviko Nyirenda. Pa msonkhano panali anthu okhudzidwa ndi ulimi komanso kapangidwe ka mbewu ya kofi monga alimi othandiza ndi chuma akafukufuku komanso akuluakulu a boma. Cholinga chake kunali kukambirana mfundo zazikuluzikulu za ntchito ya kofi potsatira kukhazikitsidwa kwa mfundo zokhudza mbewuyi mwezi watha. Mmodzi mwa akuluakulu ku nduna wa mafaktare malonda ndi ntchito zokopa alendo alusungu mwa Bungulu wati msonkhanowu wathandiza kupeza mayankho ku mavuto ena omwe alimi a kofi akukumana nawo mdziko muno. Katika wakati wa ofisi mavuno
zonse bwanji so anthu akakumana ngatiwa mumathaukuzana zochita. Mkulu woyendetsa msonkhanowu Seth Tembo wati mwambowu unapereka danga loti alimi akumane ndi kupanga ubale ndi mbali zosiyanasiyana zokhuzidwa ndi ulimi ndi kapangidwe ka mbewu ya khofi. Sono pasipoko atandizeza utani kukata msonkhano umene sitinabwera kuzacheza sitinabwera kuzanya kapena kuzakumati mu conversation yathu muli anthu akumabanki muli anthu akuma NGO omwe ntchito yawo ndikuyang'ana khofi yokhapasa anthu amene akacheza akuyenera kuti apange ndondomeko mapulani kuyenera mungaanza anthu akumabanki timazoza kuti khofi amatenga nthawi kuti amere amatenga nthawi kuti ambe kupanga produce green bean yake nde mutero anthu azathu au mabanki abwera kukhala pasiriya mu cooperative ndikupanga plan kuti tingapange ndondomeko yanji pachizungu kuti patient capital. Mmodzi mwa alimi a khofi a Caroline Msoya wati msonkhanowu akambirana zambiri zothandiza kupititsa patsogolo ntchito za ulimi ndi kapangidwe ka khofi kuno ku Malawi. Ifeyo ndifuna ndi msonkhanowu chifukwa zimene zikukambidwa pamenepo zikuoneka ndi masolution kati masolutions za kuma problems amene tikuwapezawa tafa kuti ayunido mogwirizana ndi boma ndi mapartners ena panopo wakuchita work ndi research kuti apeze ma varieties amene angaoneke kuti achita withstand mvula mpaka na nthawi ya mvula kuti sangafe wanga. Ngati mbali ina ya msonkhanowu nthumwi zinapita kumalo akafukufuku wa zaulimi alunyangwa komanso malo opangirako khofi wa Vipya Farms a kampani ya Matenda Coffee Farms Limited kumzuzu kuti akazionere okha momwe ntchito yopanga kupakira komanso kutumiza khofi ikuyendera. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera takulandiraninso ndipo nkhani zathu zikupitirira. Popilirani nkhani zathu kuchepa kwa aphunzitsi aluso ophunzitsa ana aulumali osamva kukukhudza maphunziro a makamaka ophunzira aulumali pa sukulu ya primary ya Muwa mboma la Dedza. Sukuluyi yomwe ili ndi ophunzira 166 ndipo aphunzitsi alipo 11 padali pano. Ophunzirawa akupempha boma kuti lilowererepo pa vutoli ndi kutumiza aphunzitsi owonjezera. Olive Piri wadza ndi ripoti ili. Iyi ndi sukulu yogonera konko ya ana aulumali osamva ya Muwa mboma la Dedza. Awa ndi ophunzira aulumaliwu apa sukuluyi omwe akuseka kusewera komanso kuselewula monga wina ndi nzake. Anawa ali mu dziko lawo zomwe zili zosiyana ndi momwe mwina anthu amawaonera. Pomwe anthu ambiri pena amawamvera chisoni kamba kubadwa ndi ulumali. Anawa salola kuti vuto lomwe anabadwa nalo liziwatchinga pa zomwe mwana wina aliyense angachite. Titafika pa sukuluyi ophunzira ena anali nane chidwi ndipo ankafuna kudziwa dzina langa. Koma ndinasowa chochita kamba kuti sinditha chiyankhulo cha manja. Patadutsa mphindi zingapo zolephera kumvetsetsana pakati pathu, ophunzira wina anatenga kamtengo nkulemba pasi dzina lake nkundiuza kuti ndilembeso dzina langa. Apatu ndi pomwe tinayamba kumvana, pomwe anthu ambiri mwina amati kukhala ndi ulumali wosamva ndi chipinjo ku nkhani ya maphunziro ndi zinthu zina m'moyo. Apatu zikuonetsa kuti ulumaliwu sungalepheretse munthu kuchita chomwe akufuna. Sandra Mgomo ndi ophunzira wa standard 5 pa sukuluyi yemwe akuti ali ndi loto lodzakhala mphunzitsi kuti adzaphunzitsenso ana avuto ngati lakelo. Malinga ndi Mgomo, ophunzira ulumaliwu akukumana ndi mavuto monga kusowekera zipangizo zoyenera pa maphunziro awo komanso kuchepa kwa aphunzitsi omwe ali ndi luso lophunzitsa ophunzira ulumaliwu. Mgomo wati mavutowa akukhudza ufulu wawo olandira maphunziro apamwamba. Iyeyu wafotokoza zonsezi kudzera muchiyankhulo cha manja ndipo aphunzitsi ake pa sukuluyi ndi omwe anatanthauzira kuti afuna apemphe boma kuti mwina atatumizira aphunzitsi ochulukirapo kuti mwina kuti onse athe kulandira maphunziro oyenerera pa nthawi yake. Mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya Muwa a Henry Chiwaya
wati sukuluyi yomwe ili ndi ophunzira 166 ili ndi aphunzitsi 14 onse pamodzi, koma pakadali pano 11 okha ndi omwe alipo kamba kuti atatu enawo anapita kukaonjezera maphunziro. Achiwaya akuti aphunzitsi ndi ochepa ndipo akugwira ntchito mosemphana ndi chiwerengero cha ophunzira chomwe mphunzitsi aliyense amayenera kukhala nacho mkalasi iliyonse. Mphunzitsi mmodzi amayenera kuphunzitsa ana 10 komanso kumbali ya aphunzitsi kuti tilipo 14 ndipo mayenanso ali m'masukulu kukapitiriza maphunziro awo. Kwenikweni amene tilipo pano amene akugwira ntchito ngati alipo 11 ndi aphunzitsi ochepa. Katswiri olankhulapo pa nkhani za maphunziro Alimbani Nsapato ati kuperewera kwa aphunzitsi aluso lophunzitsa ana ulumali pa sukulu ya Muwa kukusonyeza kuti boma silikuchita zothekera pofuna kupititsa patsogolo maphunziro kwa wina aliyense mdziko. Iwo atinso sukuluzi zikusowekera aphunzitsi komanso zophunzitsa zake sizimafikapo kuti zingathandizire pa zofunikira zina za ophunzirawa. Chachikulu chimene timaona ndichoti zonsezi zimafuna ndalama zokwanira. Ndiye nchifake tifuna kuti tipemphe boma kuzera ku nduna wa zachuma kuti uzipereka ndalama zokwanira ku nduna za maphunziro, komanso ndalamazo zikhalepo za special zoti zithandizire masukulu amene ali ndi ana aulumali kuti akhale ndi zipangizo komanso akhale ndi aphunzitsi okwanira. Mmodzi mwa akuluakulu ku nduna wa maphunziro a Virginia Kachigunda omwenso amaona za maphunziro apadera ngati amenewa wati unduna wa maphunziro ukuphunzitsa aphunzitsi za ukadaulo wamomwe angamaphunzitsire ana aulumali osiyanasiyana omwe awatumize msukulu zosiyanasiyana za mdziko. Nduna yoona za anthu aulumali Amerina Vicha yatsindika kuti unduna wawo ukugwira ntchito ndi unduna wa maphunziro kuonetsetsa kuti aphunzitsi ambiri akukhala ndi ukadaulo wophunzitsa ana aulumali. Anavisha adakuchita izi pofuna kuonetsetsa kuti ana aulumali nawo akupeza maphunziro apamwamba. Monga mukudziwa kuti tili mu mwezi umene tikukumbukira anzathu aulumali kuyambira wankulu ngakhale wang'ono, ndipo msukulu zina tikupeza kuti muli mavuto okusowa kwa aphunzitsi ophunzitsa ana aulumali. Maulumali alipo magulu osiyanasiyana, mwina maulumali apo oyenda, kusamva, kusaona ndi zina zotero. Unduna wanga ndodzipereka kuonetsetsa kuti ndigwire ntchito ndi anzanga, maunduna anzanga tilumikizane pamodzi. Mukudziwa ntchito ngati izi sizimangotengera unduna umodzi, koma zimatengera kuti unduna uwo mugwirane manja ndipo muthe kuyankha mavuto amene alipo. Ngati umboni wa momwe dziko lingapindulire ndi ana aulumali ngati umenewu, Asisiria Shinkweza ndi mphunzitsi pa sukulu ya Muwa. Iwo anabadwa ndi ulumali wosamva, koma posatengera vuto lomwe anabadwa nalo movutikira momwemo anaphunzira kuphunzitsa ana aulumaliwo. Ashinkweza atsindika kuti kubadwa ndi ulumali wosamva sizikutanthauza mathero a moyo wabwino kapena maphunziro. Omwe amalankhulapo pa nkhani za maphunziro atsindika kuti mavuto omwe akukumana nawo ana aulumali wakumva aonetsa kuti pakuyenera kukhala kusintha pa nkhani zopititsa patsogolo maphunzirowa popereka zonse zofunikira. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC lati mwambo opereka mphoto kwa aluso osiyanasiyana wa Entertainers of the Year wa chaka chino suchitika. Mkulu ofalitsa nkhani ku bungweli Achisomo Mamadi ati izi zachitika kamba kuti mchaka cha 2025 MBC yakhala yotanganidwa ndi nkhani zachisankho mwazina zomwe zachitisa kuti kukonzekera kwa mambo kukhale kovuta. Amamadi akufotokoza. Ndizoona ndithu kuti Entertainers of the Year imene zinakonza ya 2025 imene mena kuchitika mu February 2026 yayimitsidwa kaye. Chaka cha 2025 kwa MBC yakhala chaka chimene chinali chazochitika zambiri makamaka mukayang'ana nkhani yachisankho. Ndiye ife ngati bungwe lolutsa mawu tinakhala tapereka zochitika zathu zonse zambiri ku chisankho chimenechi. Komanso kana zochitika zina ngati zokonda amayi ndiye nthawi inakhala ngati ndiyochepa
kuti tikwaniritse kupanga zonse tapatsa Malawi mwambo wa Entertainers of the Year wabwino monga takati kuchitira zaka zimene zapitazi. Ichi nchifukwa tasintha kuti tisachitenso wa 2025 uwu ndipo kutsogolo kuti khati kulengeza kuti tigwirize motani komanso zina zimene zingabwere ndizotani. Pozindikira kuti Entertainers of the Year unali mwambo waukulu kwambiri umene anthu amayang'ana kuti aonere adziwe kuti wasangalatsa ndani komanso mukayang'ana aini ake amene amachita zinthu zosiyana-siyana, ena oyimba, ena azitsuzo ndi magawo osiyana-siyana anachatira kwambiri kuti izizi zimakhalapo ndipo zichitika. Tipepese kwambiri kuti sizinatero komanso dandaule MBC maganizira iwo ndipo kutsogolo kuti khati kulengeza kuti chichitike nchotani. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah wati boma kudzera mu nduna wa zamasewero liyesetsa kupereka thandizo lokwanira ku matimu a Malawi Kings ndi Malawi Queens makamaka Malawi Queens. Dr. Ansah ati iwo pamodzi ndi mtsogoleri wa dziko lino Professor Mutharika ali pambuyo pa matimu awiriwa ndipo khumbo lawo ndi kufuna kuona matimuwa atachita bwino pa mpikisanowu. Yamikani Simtowe ali ndi ripoti. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi Justice Dr. Jane Ansah anayendera matimu a masewero a mpira wa manja lachitatu madzulo kukawalimbikitsa pomwe akuyembekezeka kusewera masewero awo otsatira mu mpikisano wa Africa Netball Cup. Dr. Ansah wati mtsogoleri wa dziko la Malawi Professor Arthur Peter Mutharika amafuna dziko lino litukuke kupita patsogolo ndi kuchita bwino m'magawo osiyanasiyana kuphatikizapo za masewero. Iwo ati masewero amathandizira kukweza chuma cha dziko, kotero alimbikitsa osewerawa kuti azilimbikira kuti adzakhale ndi mwayi okasewera kunja kwa dziko lino. Iwo atinso boma kudzera mu nduna wa zamasewero liyesetsa kupereka thandizo lomwe bungwe la Netball Association of Malawi likufuna pa ntchito yopititsa masewerowa patsogolo. Bungwe la NAMU lanena zinthu zingapo chenicheni ndichofuna thandizo kuti amene akuchita masewerawa achite bwino. Opanda mathandizo amene apempha ngati basi komanso zina zofunikira kuti akonzekere mpikisano wa chaka chamawa ndi zofunika. Ndi chifukwa chake boma linakhazikitsa ministry ya thunthu ya sports youth yonena kuti idziona zimenezi ndi kudzera ku ministry kumene kuko ndi kuti anamuwa athandizidwe. Mtsogoleri wa Netball Association of Malawi ndi Vitumbiko kudubuza. Ndichofunikira kunena kuti akhale ndi basi yawo yonena kuti akamapanga ma training azitha kuyendera komanso akamapita makantes mwina ndi mwina tisamachite kupanga haya chifukwa hiring imatidula nthumba. Ndipo funikira kunena kuti akhale ndi basi yawo kunena kuti azipanga intensify ma preparations awo. Malawi Queens akhala kusewera mu mpikisano wa Commonwealth ndiye tukena kuyamba pompano kuti tiathandize kuti akonzekere mokwanira komanso akhala kusewera Africa Cup ina next year komanso ma qualifiers a Netball Cup ya 2027 zonsezi zifunika chithandizo chachikulu in terms of budget athu achaka chamawa. Padakali pano captain wa Malawi Queens Takondwa Lwazi wati akonzeka pomwe akuyembekezeka kusewera ndi Tanzania ndipo khumbo lawo ndikufuna kufika mu ndime ya semifinal. Game ya Tanzania on Friday, it's a must win game. Yomwe tikawina imene yoyo tunataka kupita kuchani ku semifinals. Neti tichikhope chose kuti Tanzania tichinya komanso semifinals zokoso tikawinaso tikapita ku finals. Chomwe chotibisa mtima ndi umodzi omwe ulipo pakati pa FM players komanso ndi zomwe akutiuza makochi zikuona kuti zikutheka ndi zomwe zikutimbisa mtima. Mpikisanowu unayamba lolemba pa 8 December. Malawi Queens inagonjetsa Botswana ndi zigoli 46 kwa 42 masewero awo oyamba ndipo inagonja 58-38 ndi timu ya South Africa masewero awo achiwiri, pamene Malawi Kings inagonja ndi Eswatini ndi zigoli 44 kwa 42. Masewero awo otsatira alipo lachisanu lino ndi Kenya. Yamikani Simutowe, MBC Lilongwe.
Ndipo timu ya Mighty Wanderers ili ndi mwayi obwerera pamwamba pa TNM Super League ngati ingafanane mphamvu kamena kugonjetsa timu ya Karonga United masanawa pa bwalo la Kamuzu. Wanderers ili pa namba yachiwiri ndipo ikufanana mapoint ndi timu yomwe ili pa namba yoyamba ya FCB Nyasa Big Bullets omwe mapoint awo ndi 59 koma Bullets ikutsogola kamba kazigoli. Karonga ili pa namba 6 ndi mapoint okwana 40. Maserowa akhala pa Wires komanso kanema wa MBC. Ndipo mkhani yathu yomaliza timu ya Red Lions yati yatsegula khomo kwa makampani komanso anthu omwe si asilikali kuti athandizire kuyendetsa nawo timu iyi pomwe tsopano yabwerera mu TNM Super League. Mkulu oyang'anira timu iyi Major Eric Masenda wati anaphunzira zambiri pomwe anatuluka mu mpikisano wa TNM ndipo ulendo uno akufuna kulimbitsa kwambiri timu yawo kuti asatulukenso. Major Masenda akufotokoza. Ifeo ndo sangala kwambiri kuti timu yabwerera because kuno kuzomba tinalibe timu ya Super League and timasowa kulowera and we are happy and ndikupiranso kuti anthu adera lino ndo sangala kwambiri kuti timu ya Super League. Tapanga maplan othekera kuti timu iyi ibwerere mu Super League komanso zothekera kuti timu isabwerereso ku mbuyo. Zimene tapanga establish ma timu ang'ono omwe atithandizire kuti tikhale ma player, tikhale ma reserve ama player kuti kutsogoloko tikhale ma player bwino osula toka. Ulendo uno poti experience imafunika ena awiri atatu tiapezabe kuchokera kwina koma most of the players akhala kuti ndiwo panga develop toka. Timu iyi kuti muonetsetse mwana kuti kulowa Super League ndi ma player yake opanga toka. This time around we emphasizing on that one. Toyambirira ndi pempho lathu ngati Red Lions kuti ma established entrepreneurs amu Zomba muno atithandize aisupport timu ndipo timu ndi yawo. Timu iyi kuyimirira Zomba ndipo ndi mwayi wa anthu onse akuno kuti azikhala ndi mwayi ona TNM Super League pafupi. Nde tikupempha support yochokera no kuzomba ma supporters ndi ma institution amene angatithandiza timu kuti atithandize. Zimenezi zioneka kwa iwo amene ali ndi chidwi ndipo ali welcome kuti adzathandize timu imeneyi. Aliyense amene akuonetsa chidwi will be incorporated kukhala member wa timu imeneyi pothandiza kupanga guide timu imeneyi kuti ikhazikike mu Super League. Nkhani imeneyo yatifikitsa pa mapeto pa nkhani zathu masana ano koma tisanasiya